Nigo rituko ria rero aira etaro yaye y'amagendero ime y'ekaunti ya Samburu ase aenekeirie abamenyi b'ensemo eyio gochia konyora obokoreri obuya bakoragwa gose bakoariganigwa na konyora amariogo korwa ase chinyagitari chia serikali nechi abanto nyene abo batari goakana gose batari goakanera besa ende yonsi. Nigo boigo agendera kwegerera emiroberio ya serikali ane mono obwagachi bwe chinyomba chierigori ria ense naboigo obochenu ense y'omoroberio oria osha buna agotomanya omorikito Deborah Kerubo. Samburu hoye! Samburu hoye! Gokwana ase omochie o Samburu emambia ya rero, omorai bw'ense nigo aenekeria abamenyi b'ensemo eyio gochia konyora amariogo korwa ase chinyagitari chia serikali ne chinyagitari chi'abanyene batari goakanera besa ende yonsi. Aiga ngwetera ase omoroberio bw'obochenu osha ase boigo aboria abamenyi b'ensemo eyio kwerikia ase omoroberio oyio. Kila mwananchi ajifanye nini? Ajiandikishe. Mkijiandikisha ndio mimi na huyu Lati tutajua vile ya kupanga mambo ya madawa, tupange mambo ya madaktari, tupange mambo ya equipment, ndio kila mwananchi akienda hospitali apate kutibiwa na aende nyumbani bila ya kuliswa pesa, kwa sababu katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa mambo yake ya afya. Ase ensemo ya chisemi omorai bw'ense nigo aenekia okorikwa kwaborokia chiri bwa eyemo goika omotienyi omotang'ani omwaka ogocha ase bono aboririe abaibori koenekia abana babo ngoikerana bare ase chisukuru. Masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana, na ndio sababu hiyo serikali tumeajiri waalimu 100,000 kufikia Januari. Ase omoroberio obwo obwagachi bwa chinyomba chia rigori ria ense nigo eserikali yarurire chimilioni chimia isato na ikomi na ibere ase obwagachi obwo ase abasaye barachie kwenyorera amabaga y'emeremo ase arire ira yogochia konaria chinguru chi'omorero kere ensemo y'ekaunti eyio. Nimefika hapa katika mradi huu wa affordable housing. Nyie mnanielewa? Serikali ya Kenya tumetoa milioni 812 kujenga haya manyumba hapa Archers Post. Hii manyumba tunajenga hapa, tunahitaji zaidi ya vijana 500 wa kufanya hii kazi, na hawa vijana wote wawe vijana wa hapa Archers Post. Tayari tumewapatia shilingi bilioni 1 kuunganisha wananchi zaidi ya 10,000 kwa huduma ya stima. Nigo aboria abamenyi abwo gochamo na kobwaterana erio koenekia obomo erio koyerusia ense ya Kenya korwa ase obotaka goika ase chinse chiria chia ebirengo bia igoro. Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Deborah Kerubo. Si mnataka tubadilishe Kenya ama mnasema tufanye namna gani? Si badilishe Kenya? Ensoko.